Pada tahun 2014, tepatnya di Surabaya, sopir ambulan bernama Slamet diminta untuk antar jenazah melewati jembatan yang katanya angker. Tengah malam, mobilnya tiba-tiba mati tepat di tengah jalan. Mesin gak mau nyala, lampunya padam, bahkan power aki juga ikut mati. Slamet pun mulai panik, apalagi ada jenazah di belakang. Dalam keheningan itu, dia jelas dengar suara laki-laki yang berat, seperti laki-laki tua berbisik dari bangku belakang, yang seolah-olah dia bilang, "Jangan lewat sini." Slamet merinding, dia keluar dan coba untuk mendorong mobil jenazah itu ke pinggir jalan. Dia muter balik, nyari jalur lain, dan anehnya begitu keluar dari jembatan, mobil itu langsung nyala tanpa masalah.